Shalom, selamat hari Minggu. Si benai kerna kebaktinta, Minggu tanggal 14 Juni 2020. Kata penaruh kerna Minggu UEM. Kebaktin Minggu UEM enda e me jadi dalanta pepaguhi kinirsadan gereja-gereja anggota UEM i belang-belang doni enda, i ja kita kerina irakut jadi sada selaku kula ni Kristus, janah nggeluh ngendesken dirinta ndalanken misi Tuhan si holistik ras bersama. I bas Minggu UEM sekali sisehken kari persembahenta khusus guna dana aksi bersama, United Action, i bas si tatang-tatangen ras mpegegehi turang seninanta i bas ngalaken tantangen kegeluhen, rikutken perbeben si paksana ngkenai kerina bangsa i doni enda. Gerejanta GBKP idilo ras itamaken Dibata i bas kinata kegeluhen masyarakat Karo, i bas kecibal geluh si membau ras budaya si deban, bage pe i bas erbage kondisi kegeluhen masyarakat i seluruh Indonesia. I bas kurun waktu 10 tahun terakhir enda, gerejanta GBKP idilo guna nehken keleng ate Dibata i bas kecibal kegeluhen masyarakat si terdampak bencana alam, erupsi Gunung Sinabung si berkepanjangan. Langa erlayas dampak erupsi Sinabung ndai, genduari enggo ka reh pandemi virus corona i belang-belang doni enda, si genduari paksana mempengaruhi tatanan sosial, ekonomi, politik, budaya, bage pe wujud kinirsadanta selaku perpulungen. Pandemi COVID-19 enda ngingeti mata pusuhta, la pe manusia ngasup nggeluh sisada, ngukurken diri ntah pe keluarganta saja, ngukurken bangsa ntah pe gerejanta saja. I bas si e, gerejanta GBKP arus tetap megegeh i bas kiniteken nandangi pengarak-ngarak Dibata, janah tetap njaga palas kinirsadanta i bas kesaling tergantungen ntah pe interdependensi selaku keluarga ras kula Kristus. I bas si e, perlu sisadari ulihi maka gegeh GBKP e me erkiniteken dingen erkemalangen man Dibata si hadir i bas perdalanen ras perbeben manusia tep-tep wari. Bagi Tuhan njagai kegeluhen bangsa Israel, tupung mentasi padang gurun, suari Tuhan reh i bas bentuk tiang embun, ngelinggemi bangsana i bas matawari si erkesahken angin mokok melas. Tupung berngi Tuhan reh i bas bentuk tiang api mbentengi anak-anakna arah gelapna bergeh berngi ras kegelapen si sendalanen ras mara. Yesus ngkelengi anak-anakna labo i bas wari Minggu saja, tapi Ia hadir i bas kerina wari si dem alu perbeben, kebiaren ras kelemahen manusia. Yesus lit i bas dirinta masing-masing, e maka gerejanta secara institusi ras dirinta selaku gereja, idilo jadi dalan Yesus nehken keleng ate, jadi teman si mereken cuping si metinggel ras pusuh si melias, nandangi pusuh si linon, teriluh i tengah gelapna perbeben geluh. Pendilo Dibata enda me ertujun gelah geluhta tetap turah erbuah i bas kegeluhen si payo. Arah kebaktin Minggu UEM sekali enda, radu ras kita mindo gegeh ras kepentaren man Dibata, gelah tetap paguh ukurta ngikutken Tuhan dingen nehken keleng ateNa man doni enda. E maka mari ngadap kita man Tuhan arah pertotonta. O Tuhan, reh kami ngadap ku lebeNdu, ngataken bujur i bas keleng ateNdu si nemani kami, i bas pedalan geluh si sampur keriahen ras perbeben. Bujur i bas Kam ngaloken kami jadi anak-anakNdu dingen mempersadaken kami i bas kinirbagen. Enda kami anakNdu, o Tuhan, gelah ngasup kami ngkelengi teman kami manusia, bagi kami enggo lebe ngkelengi kami. Kuhi kami alu pusuh si melias, i bas kami ngkelengi, i bas ngamati ras pehaga teman kami, subuk si kote ntah megegeh, subuk si meganjang ntah si meteruk, subuk si bali ntah si berbeda ras kami. Talangi kami pusuh kami, o Tuhan, bengketi kami alu KesahNdu, gelah pusuh kami pe banci ingan cio nandangi teman kami manusia. Reh kami ertoto i bas gelar Tuhan kami. Amin. Ende-enden pujin mengketi kebaktin, mari ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 325 ayat 1 ras 2. Gelar Dibata Bapa, si nempa doni ras isina kerina. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus, si erkeleng ate man doni enda, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu kegeluhen anak-anakNa. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. Tapi aku, kubereken kap puji-pujinku man baNdu, kubahan me persembahenku man baNdu, janah kusehken ateku kai si enggo kupadanken. Sebab i bas Kam nari kap rehna keselamaten Tuhan. Juna 2 ayat 9. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 263, siendeken ayat 1 ras si 2. Kiniulin ras keleng ate Dibata terlidah bas kerina tinepana. Itepana doni enda jadi ingan kegeluhen si mehuli man kerina tinepana. Jenari iatangken Dibata kita manusia ngaloken kemulianNa. Erkiteken meherga kal kita kerina i bas mataNa. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Keleng ate Dibata man doni enda terlidah i bas kerehen Jesus Kristus ku doni enda. Nggit Ia meteruk dingen musil, gelah arah keteruken ras kemusilna enda jadi mehaga kita manusia. Jesus ngataken kita arah keteruken ukur ras perbahanenNa. Terpujilah Tuhan si rasa lalap. Keleng ate Dibata teridah i bas Ia nangkapken kita, i bas Ia ndilo kita jadi temanNa maba tuah pasu-pasu man doni enda. Terpujilah Tuhan rasa lalap. Seh kita ku bas kegeluhen manusia i adepen Dibata. Adi siperdiateken pusuh ras perdalanen geluhta, siinget nge gia maka dirinta enda masing-masing e me gereja Tuhan, si jadi dalan Dibata nehken keleng ateNa man jelma si nterem, paksa teneng si melala. Kita enda e me surat Kristus si itulis labo alu tinta, tapi alu Kesah Si Badia si mada kegeluhen. Adi sitarai ku bas perukuren, pengerana ras perbahanenta, tambah nge penande kalak si deban nandangi Dibata arah dirinta. Tuhu gia tutus ateta ngelakoken keleng ate Dibata si enggo ijujurkenNa arah dirinta man jelma si nterem, paksa teneng si melala. Marilah siakuken dosanta man Dibata, arah endenta nomor 304, ayat pemena ras si kedua. Dosa. Dibata kap si nepa kita dingen mereken kegeluhen si mulia ras mehaga man banta. E maka berelah dirinta kita kekelengen Dibata, gelah sieteh kai si benar, si bujur, si mulia ras kai si sempurna. E maka nina Tuhan Yesus man banta, "Desken remaken pagi-pagi, dosandu enggo Kuersapken, janah salahndu pe enggo Kusasapken deskenndu. E maka mulihlah kempak Aku, sebab Aku kap penebusndu." Sietehken pengataken bujurta man Tuhan, erkiteken dosanta enggo ialemi, arah kitab ende-endenta nomor 229, siendeken ayat si pemena ras si kelima. Nehken kata Dibata si pemena, si ibuat i bas kitab Amos 5 ayat 6 seh 14, kubegiken man banta kerina. Dahilah Tuhan maka kam nggeluh. Adi lang, desken api si gurlah me Ia. Maka meseng ibahanNa bangsa Israel, meseng me arah kuta Betel ipan api e. Janah ise pe la ngasup nipekisa. Cilaka me kam, o kam si nadingken kebujuren si pentar jadi ridu, dingen si nampesken kebenaren ku taneh. Tuhan kap si jadiken bintang-bintang, bintang kartika ras bintang timur. Isalihkenna kegelapen jadi suari, suari jadi berngi. Ilebuhna lau lawit, jenari iemburkenna ku doni. Gelarna e me kap Tuhan. Kalak si mbisa ikernepkenna, benteng-bentengna iradaskenna. Segat atendu man kalak si pang alu terus terang mandang kam, dingen nembeh atendu man kalak si nuriken si tuhu-tuhu i bas pengadilen. Kalak si musil-musil itindihndu, janah ipaksandu ia mereken pagena. E maka aminna enggo pe ipajekkenndu rumahndu gedung batu, labo pagi kam ngianisa. Enggo pe isuanindu tukar anggur si mejile, labo pagi inemndu lau anggur e. Kueteh nge uga belinna dosandu, janah uga lalana kejahaten si ilakokenndu. Kalak si bujur itindihndu ngalo kuit sisip kam, janah iolang-olangindu kalak musil, maka ola datca kebujuren i bas pengadilen. E maka i bas paksa si bage, sip saja kalak, pantas, sebab paksa jahat kap e. Daramilah si mehuli, ola si jahat, maka kam nggeluh. Adi bage, Tuhan Dibata si Mada Kuasa tuhu lit rembak ras kam, bagi si ikataken kusur. Seh jenda kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si megikenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya. Mari sipesikap ukurta guna kita ndengkehken kata Dibata ras kita ertoto, ertoto kita. Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si tandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami. Ngataken bujur kami man Tuhan i bas kerina kekelengenndu si ialoken kami seh i bas paksa enda, i bas warindu si badia, amin gia la pulung kami kerina ras perpulungen Tuhan, tapi tek kami ersada ukur kami, guna muji dingen permuliaken gelar Tuhan, terlebih-lebih guna kami ndengkehken katandu si badia i bas wari enda. Pakeken kemahenndu i bas nehken katandu, Bapa, petunggungken dingen urasi alu kuasa Kesahndu si badia, gelah kemahen Tuhan ngasup nehken kerna kebenaran firman Tuhan, jenari perpulungenndu pe ngasup guna ngaloken dingen ngalakoken katandu si badia e. Kata Tuhan e nggeluh dingen erkuasa i bas pusuh kami, pribadi lepas pribadi. Ngerana Kam Bapa, sebab kami anak-anak Tuhan sikap guna ndengkehken katandu. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Kekelengen Tuhan, kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, kitab Matius pasal 12 ayat 15 seh ayat 21. Matius 12 ayat 15 seh 21, mari ras-ras siperdiateken Pustaka Si Badianta, nina kata Dibata bagenda. Persuruhen pilihen Dibata. Kenca ieteh Yesus sura-sura kalak Farisi e, lawes Ia i bas rumah pertoton kalak Jahudi e nari, nterem kalak ngikutken Ia. IpepalemNa kerina kalak si penakiten, jenari ipersingetina gelah man ise pe ola iturikenna kerna Ia. Si enda jadi gelah seh kai si ikataken Dibata arah Nabi Jesaya nina, "Enda me persuruhenKu si enggo Kupilih, ia me si Kukelengi dingen si ngena ateKu. Kubereken me KesahKu man bana, janah ia me si meritaken kebujurenKu man kerina bangsa. Tapi labo ia pagi rubat ntah serko, bage pe labo ia ngerana alu sora megang i pasar si meriah. Buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inimpetina, la ia ngadi-ngadi seh menang ibahanna keadilen e janah i bas Ia me kerina bangsa-bangsa erpengarapen. Terjeng jenda renungen Kata Dibata. Mejuah-juah kekelengen Tuhan, selamat wari Minggu, salam sehat, tetap semangat i bas kita ndalani kegeluhenta, erkiteken kita tetap erpengarapen man Tuhan. Wari enda, i tengah-tengah gerejanta bengket kita ku bas Minggu UM. Jadi kita ipersingeti guna tetap nginget maka kita e mekap anak-anak si enggo ipilih Tuhan guna bermisi jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta i tengah-tengah doni enda. Kekelengen Tuhan, lit sekalak singuda si i bas sada wari ertoto ia man Tuhan, janah i bas pertotonna Tuhan reh, janah lit i bas ia sebuah misi si isuruh Dibata, e me guna ndarami batu si melas. Ya, jadi i bas inganna tading enda, daerah pegunungan, biasana batu-batu i je rata-rata e me batu-batu si mbergeh. Oke. E maka erkiteken igejapna enda misi khusus si rehna i bas Tuhan nari, e maka semangat ia guna ndalankenca. I bas wari pemena idaramina. Asa ngasup ras gegeh si lit i bas ia idaramina, kenca idatna batu igejapkenna mbergeh ibenterkenna, bagem secara terus-menerus, tapi sada pe la lit si biakna melas idatken singuda enda. Wari peduaken pe bage kang, idaramina, tapi sada pe la datsa, seh maka setiap batu si datna perban mbergeh biakna ibenterkenna. Seh sada minggu, la lit kai pe hasilna, sada bulan pe bage kang. E maka, erkiteken enggo mulai ia bosan, latih, la kapna lit kai pe ulihna, e maka kundul ia bas sada ingan, kebetulan si ikundulina ndai sada tumpuken batu. E maka mengeluh ia man Tuhan, "Tuhan, enggo latih kal kuakap. Asa ngasup ras gegehku enggo kudarami kai si katakenndu batu si melas, tapi nge segenduari labo lit kudat sada pe," nina. E maka mekuah ate Tuhan megi kai si kataken pemuda enda ndai, sebab idah Dibata uga ia semangat i bas ngelaksanaken tugas si iberekenna. E maka iban Tuhan batu si kundulina ndai, sada i je isimpanna batu si melas. E maka mulihi ka pemuda enda ndai semangat guna ndaramisa, termasuk pe batu si ikundulina ndai. Ijemakna mbergeh ibenterkenna, ijemakna mbergeh benterkenna, ijemakna mbergeh benterkenna. Piahna enggo keri batu ndai. E maka dungna sadar ia, kepeken sada di antara batu si mbergeh ndai si tuhuna, si melas, tapi erkiteken enggo terbiasa ia menterken batu si datna, piahna lanai gejapna melas. Bage. Jadi kita pe kadang-kadang adi enggo mulai rasa jenuh, rasa bosan reh man banta, piahna lanai si nikmati, lanai si gejapken kai si lakoken kita e. Bagem pemuda enda ndai, seh maka enggo keri batu ndai, e maka sadar ia, turah penyesalen, sebab lanai inikmatina, lanai tempa-tempa akapna meherga dahin si ilakokenna ndai, seh maka setiap si datna ibenterkenna. Bage ia sadar, tentu lanai mungkin banci idatna batu si melas ndai sebab enggo kerina ndauh ibenterken. E maka turah penyesalen, misi gagal, ulih kai pe la lit dat, sebab tugas si mbelin si ibereken man bana ndai kerina akhirna terlewatken, kesempatan berlalu begitu saja. Kekelengen Tuhan, bage me kadang-kadang kita pe si tuhuna selaku kalak si enggo ipilih Tuhan. Aku ras kam kalak si enggo idilo dingen ipilih Dibata guna ndalanken misi, tanggung jawab, tugas selaku kalak Kristen jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Kita enda Adi menurut 1 Petrus 2 ayat 9, e me kap anak-anak si enggo ipilih Dibata guna ndalanken kai tanggung jawabta. Kita si idilo Tuhan iarapken gelahna banci nehken sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda. Jadi, kita imamat am orang percaya nina, aku ras kam kerinana kita. Tapi ntah mawen-mawen bali nge ras ilustrasi ndai ate kami, rusur kal kita melewatken kesempaten si lit si ibereken Tuhan man banta, padahal meherga kal kesempaten e si harus sipakeken. Bali ras pengalamen Nabi Juna ndai, sidah i bas invokasionta ketika Tuhan memberikan kesempatan si meherga kal man bana, guna nuruh ia ku Niniwe, gelah banci iberitaken kerna berita pertobaten, gelah kalak Niniwe si nggeluh i bas dosa, i bas paksa sia mulihken man Tuhan. Tapi sidah Juna la makeken kesempaten si ibereken Tuhan seh maka ia ngeluk ku Tarsis. I bas perdalanen, i bas kapal terjadi badai si luar biasa seh maka narih gedap kapal si tumpangina. E maka erkiteken igejapna maka erkiteken ia nge maka terjadi badai enda seh maka kedungenna ibindona gelah iambekken ia ku lawit. Turah perkuah ate Tuhan man Juna seh maka iutusna sada ikan si galang guna man Juna. E maka lit 3 wari 3 berngi Juna i bas beltek nurung ndai. Janah i je me pertoton si jadi invokasionta sekali enda ibelasken Juna. Turah mulihi penggejapen, penyesalen, panggilan si enggo ilalaikenna si ibereken Tuhan. Seh maka sidah ndai i bas invokasionta sekali enda Juna ertoto man Dibata guna nehken mulihi perpadanenna. Puji-pujinna man Tuhan, janah perpadanenna guna ndahiken tugas ras tanggung jawab si enggo ibereken Dibata man bana. Kekelengen Tuhan, tentu kesempaten si meherga si enggo ilewatken Juna enda ndai, kesempaten guna nehken kata Dibata ku Niniwe, tapi erkiteken perkuah ate Tuhan banci mulihi ibereken Dibata man bana guna ngelakokenca. Kekelengen Tuhan, jadi persuruhen Dibata em si jadi temanta i bas wari enda, mereken pemahamen mulihi kerna kepatuhen nandangi Tuhan. Maka la banci lang jadi sekalak persuruhen Dibata, si jadi palas e me kap uga kita patuh nandangi perintah si ibereken Dibata, bali ras Amos si iutus Dibata nandangi bangsa Israel i bas masa-masa kejayaan bangsa enda, i bas masa pemerintahan Raja Usia i Yehuda bage pe Yerobeam i Israel. Bangsa si ngenanami masa-masa kejayaan erkiteken melala wilayah si ikuasaina, ekonomi pe mapan, janah secara politik pe aman terkendali. Tapi lit biak si nembeh kal ate Tuhan si persingetina melalui Amos i bas renungenta, bas ogenta sekali enda, kerna biak pekulah-kulah bangsa si enggo ibereken Tuhan, ipasu-pasu Dibata, tapi justru lanai ngergai Tuhan alu biak-biak kelabujuren, keladilen si ilakokenna i tengah-tengah masyarakat. Banci sidah konteks renungen i bas ogenta sekali enda, uga ituriken pernembeh ate Dibata, sebab kerina rutinitas ibadah si ilakoken bangsa enda pekulah-kulah biakna. Melala kalak si mereken persembahen i Betel. Melala kalak si tempa-tempa bujur-bujur mana, tapi si tuhuna meluat perbahanenna i adep-adepen Tuhan, sebab melala je terjadi penindasen. I bas kalak bayak nandangi kalak si musil, kalak si erkuasa nandangi kalak si rendah status sosialna, ketidakadilan sosial, i bas proses pengadilen si benar banci jadi si salah, si salah banci jadi si benar. Enda perbahanen si meluat si nembeh kal ate Tuhan, si tuhuna sicidahken i bas ogenta ndai, seh makana Dibata ncidahken rawana nandangi bangsa enda. Arah Amos ipersingetina uga gelah bangsa enda jera i bas dosa-dosana nari, mulihken kempak Tuhan. Sebab i bas ndahi Tuhan nge maka bangsa enda banci nggeluh. Kekelengen Tuhan, tentu persuruhen Dibata nandangi Israel sebagai bangsa pilihen Tuhan. Tapi erkiteken bangsa enda kedungenna enggo nilah i bas sura-sura Dibata ndai, mabai makana lit ukumen si pasti ialoken bangsa enda, adi la kin ia jera i bas dosa-dosana nari. Adi la kin ia mulih kempak dalan Tuhan, lit cilaka si bakal ialoken bangsa enda adi ketidakadilen ras kelabujuren tetap ilakokenna. E maka Tuhan persingeti jera dingen dahilah Tuhan. Kekelengen Tuhan, tentu biak persuruhen Dibata mabai kita guna ngidah profil Yesus sebagai persuruhen Dibata si tuhu-tuhu bujur dingen adil, si jadi renungenta i bas sekali enda. Kekelengen Tuhan, Yesus terus-menerus isuraken kalak Farisi, kalak si ernembeh ate man bana, kelompok-kelompok si ernembeh ate nandangi Yesus, uga gelahna Yesus banci isingkerken. Tapi bas renungenta sekali enda ndai, sidah maka Yesus labo pernah ersura-sura guna ngelawan, labo pernah ersura-sura uga gelahna banci kalak Farisi, sebalikna ipermaluken, labo ersura-sura uga gelah terjadi perbantahan, perdebatan si keras, tapi ia menghindar i bas sada ingan ku ingan si deban. Bahkan Yesus nuruh kalak si enggo ngaloken tanda sengget i bas ia nari gelah ula nuriken kerna kai si enggo ialamina i bas kuasa Yesus ialokenna. Kekelengen Tuhan, renungen sekali enda nuriken kerna biak persuruhen Dibata, kerehen Mesias si tuhu-tuhu teridah kebujuren keadilen. Bagi enggo icidahken Yesus selaku persuruhen Dibata, si ncidahken kebujuren dingen keadilen i bas Ia ngelai manusia, enda me si enggo inubuatken i bas kitab Jesaya si jadi renungen man banta i bas wari enda. Ituriken kerna Yesus si tuhu-tuhu tetap ncidahken pembelan nandangi kalak si perlakuken alu la bujur, alu la adil. Ia meritaken kebujuren man kerina bangsa, janah labo ipindona pembelan nandangi kalak si deban ketika ia harus berhadapan ras kalak si atena sura-surana guna menyingkirken Yesus. Kekelengen Tuhan, teridah pembelan Yesus nandangi kalak si nggeluh i bas kelemahen, kemusilen, adi si perdiateken ndai bas ayat 20, buluh si enggo mbeltuk la ipenggelkenna, lampu si milep-milep la inempetina. Enda lambang ntah pe simbol, metafora nandangi kegeluhen kalak si musil secara ekonomi, status sosial si cukup irendahken i tengah-tengah masyarakat, kalak si itindas, kalak si erbage-bage kiniseran si lit i bas kegeluhenna. Justru Yesus reh guna mereken pengarapen nandangi kalak si bage rupana. E maka kerina jelma kedungenna ndarami tetap kerna Yesus selaku persuruhen Dibata, sebab Ia mereken pengarapen i tengah-tengah kegeluhen kalak si tek nandangi Ia. Nande bapa turang senina perpulungen si kelengi Tuhan, tentu persuruhen Dibata bali ras kai si ipeseh Dibata ndai nandangi Juna, nandangi Nabi Amos, bage pe nandangi Yesus. Kita enda e me kap persuruhen Dibata, hamba. Sebagai kalak si enggo isuruh Dibata, tentu kita pe jadi tanggung jawabta guna nehken keadilen kebujuren, jadi pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhenta. I bas wari enda bengket kita ku bas Minggu UM. Uga kita ipersingeti maka kita bermisi. Uga gereja-gereja, secara khusus gerejanta GBKP, lit tugas ras tanggung jawab guna nehken Berita Si Meriah, guna jadi pasu-pasu i tengah-tengah doni enda. E maka, i bas wari enda, dalam rangka Minggu UM enda, kita ipersingeti uga gelahna kita sebagai bagian daripada gereja-gereja si lit i bas wilayah Asia, Jerman ras Afrika, muat bagin i bas erbage-bage pendahin misi i tengah-tengah doni enda, salah sada UM Sunday nina, guna kita muat bagin i bas minggu enda, terutama i bas nehken persembahenta guna United Action ras enda kari si pergunaken guna erbage-bage kegiatan si lit i bas badan UM enda. Kekelengen Tuhan, tentu lit piga-piga biak persuruhen Dibata si harus siinget, sebab kita pe bagin i bas si e. Si pemena lebe selaku persuruhen Dibata, kita harus nginget maka kita kalak si enggo ipilih Tuhan. Jadi aku ras kam, engkai maka kita jadi kalak Kristen, tentu erkiteken pilihen Dibata, pendilo Dibata. Labo erkiteken kebetulan, labo erkiteken kesusuren, labo erkiteken rancangenta, tapi rancangen Tuhan. E harus siinget. E maka kita harus meherga kal siakap sebagai sekalak persuruhen Dibata ndai, kalak si enggo ipilih Dibata. Si peduaken, sekalak persuruhen Dibata tentu dahinna tugas ras tanggung jawabna e mencidahken kemulian Tuhan i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka e dalanta erlajar guna ngukuri kerna pengkebet kegeluhenta, enggokah kita jadi pasu-pasu atau sebalikna, enggo kita banci saja dipalu-palu nandangi kalak si deban. Si peteluken, kita nggeluh labo guna dirinta sendiri, tapi nggeluh kita guna jelma si nterem, kalak si deban. Si peempatken, tentu kita sebagai kalak si enggo isuruh Dibata jadi persuruhenna, kita harus nggeluh alu mereken pengarapen nandangi jelma si nterem. Kekelengen Tuhan, tentu selama masa-masa COVID-19 enda seh i ja kita jadi pengarapen nandangi temanta si deban. Arah kai si belasken kita, arah kai si ukuri kita, ras arah tinggaken kegeluhenta, sudahkah kita menjadi pengharapan bagi orang lain? Sebab sadar ntah la sadar kita, kadang-kadang mungkin arah tindakenta erbahanca makana kalak si deban kedungenna patah semangat. Arah berita-berita si ipeseh kita erbahanca maka kalak reh biarna. Arah tindakenta erbahanca maka kalak kedungenna merasa tertindas. Erkiteken kai? Erkiteken mungkin perbahanenta si la bujur. Tapi bas wari enda kita ipersingeti uga gelah kita mereken pengarapen, mereken semangat arah pertoton, arah pengerana, arah tindakenta, terlebih-lebih i bas kita ngasup berbagi nandangi kalak si deban, ngasup ncidahken maka kita enda bagin daripada pasu-pasu Tuhan, seh maka kita ka pe jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta. Jadi, selamat jadi persuruhen Dibata, kami yakin dan percaya bahwa kuasa Tuhan tetap erbahan ras mpengasup kita jadi persuruhen Dibata si benar dingen si bujur i tengah-tengah kegeluhenta. Ula pernah lewatken kesempaten si bereken Tuhan man banta. Tuhan si masu-masu katana, amin. Ras kita ertoto. Toto kita. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo idengkehken kami bas paksa enda, pengarapen kami, Tuhan, erdahin arah kata si enggo ipeseh kemahenndu. Gelah arah kata enda terpuji termulia gelarndu si badia, janah perpulungenndu pe ngasup guna ngaloken katandu si badia dingen ngelakokenca i bas tengah-tengah kegeluhen pribadi lepas pribadi perpulungen Tuhan. Bapa, tek kami kesahndu si badia si menyempurnaken katandu e, seh maka kata Tuhan enda erbuah i tengah-tengah kegeluhen kami. I bas Tuhan Yesus reh kami ertoto man bandu. Amin. Mari siakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas paksa ras ingan i doni enda, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa, si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janari sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari ersikap kita guna ngendesken persembahenta man Tuhan. Turang ras senina, Tuhan ngergaten kita alu peteru baNa, dingen mereken keleng ateNa, amin gia Ia ngalaken kiniseran. E maka, sisehken pengataken bujurta, si jadi tanda kita ngendesken kegeluhenta man Dibata. Mari sisehken persembahenta alu rende Kitab Ende-endenta 272 ayat 1 ras si peduaken. Mari bengket kita ku bas pertoton syafaatta, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, si itandai kami bas Tuhan Yesus Penebus kami, ngataken bujur kami man Tuhan i bas kerina keleng ateNdu si tetap ialoken kami seh i bas paksa enda. Sebab tek kami, Bapa, i bas kerina situasi kegeluhen kami, maka Tuhan tetap si nemani ras si negu-negu kegeluhen kami. Tuhan tetap si mereken pemeliharan man kami, seh maka i bas wari enda pe, i bas wariNdu si badia, ipetetap ukur Tuhan ukur kami guna tetap muji dingen permuliaken gelarNdu i bas kerina kegeluhen kami, anak-anak Tuhan, terlebih-lebih i bas jabu-jabu kami. Bapa, bujur i bas kerina kiniulin Tuhan, janah ajarindu kami tetap gelah katawari paksa pe tetap ngasup kami guna mpermuliaken gelarNdu si badia. Secara khusus ikataken kami bujur i bas Tuhan enggo petunggungken anak-anakNdu si muat bagin i bas pelayanen ibadah kami bas wari enda. Tek kami maka Tuhan masu-masu setiap pribadi lepas pribadi anak-anak Tuhan, seh maka arah pelayanen si lakuken kami enda terpuji termulia gelar Tuhan, janah kami pe tetap ipelimbarui Tuhan, ipengasup Tuhan, gelah arah payona kami ngelai Tuhan sentudu ras peratenNdu. Bage pe Bapa, kerna kerina kegeluhen kekelengen kami, perpulungen Tuhan, secara khusus i tengah-tengah GBKP Runggun Pamah Kuala Sememe enda, tek kami maka keleng ate Tuhan si nemani kegeluhenna, i bas kerina paksa, i bas kerina situasi, Tuhan tetap jadi penampat man bana. Pegegehindu kerina kiniteken perpulungenndu, pegegehindu kerina pengarapen, semangat nggeluh, gelah i bas situasi si ihadapina, tetap ngasup ia ngidah maka Tuhan tuhu-tuhu jadi penampat man bana. I bas situasi keluarga, tek kami maka Tuhan tetap si mpersadaken arih bapa nande rikut ras anak-anak. I bas situasi ekonomi pe, tek kami maka Tuhan si ncukupken alu erbage-bage cara, seh maka tetap lit kepentaren i bas perpulungenndu, i bas mengelola, bas makeken, bage pe i bas encariken, secara khusus i bas kebutuhen kegeluhenna, seh maka tetap maler pasu-pasu Tuhan rejeki ku tengah-tengah kegeluhen perpulungenndu. Bage pe i bas situasi kesehatan, tek kami maka Tuhan tetap si mereken gegeh kesehatan, baik kula ras pertendin kerina perpulungen Tuhan, gelahna i bas keleng ate Tuhan megegeh kerina perpulungenndu. Mungkin lit i bas paksa genduari si sangana ote erkiteken pinakit. Endesken kami Tuhan i bas proses pemulihen kesehatenna man bandu. Tuhan reh kin menjamah daging kula kekelengen kami enda, gelah i bas kuasa ras perkuah atendu, kerina tambar si pakekenna, kerina pangan inemen si konsumsina, ras kerina proses perawatan si ialokenna, tuhu-tuhu Tuhan erkuasa, jenari erguna i bas pemulihen kesehatan kekelengen kami. Bapa, tek kami i bas situasi ras kondisi si adapi kami i bas paksa enda, i bas ngalaken perbeben erkiteken pandemi COVID-19 enda pe, Tuhan tetap si pegegehi kerina perpulungenndu i bas belang-belang GBKP enda, belang-belang negara kami enda, bahkan i tengah-tengah doni enda. Tuhan, la lit ngasup ras gegeh kami, la lit kepentaren adi la kin si rehna bas Tuhan nari si harus silakoken kami. E maka rikutken kerina peraturen si ibahan pemerintahan kami pe, kami sebagai masyarakat banci bekerja sama ras pemerintah guna bersama-sama berusaha mengikuti kerina protokol kesehatan, gelah alu bage maka tuhu-tuhu arah usaha enda pe banci semakin mencegah penularan virus COVID-19 enda. Tek kami, Tuhan, maka lit cara Tuhan si pasti berekenndu man kami, seh maka i bas masana pasti virus enda berlalu i bas doni enda nari. Bapa, pengasup kami kerinana, gelah i bas situasi si bagenda saling bergandengan tangan, saling menopang, saling bekerja sama, gelah alu bage Tuhan megegeh kami i bas ngalaken situasi enda. Bapa kami si di Surga, secara khusus i bas wari enda, kami ngelakoken Minggu UM. Tek kami maka kami enggo ipake Tuhan guna proses penginjilen i bas tengah-tengah kegeluhen kami, bermisi, gelah kami jadi alat Tuhan guna jadi pasu-pasu nandangi sekelewet kami, nandangi doni enda. E maka pengasupndu kami masing-masing pribadi lepas pribadi, gelah tuhu-tuhu arah kerina si lakoken kami, ersaksi kami kerna kebenaran Tuhan, subuk i bas perukuren pengerana, bage pe ras perbahanen kami, ngasup ncidahken terang Kristus e arah kerina si lakoken kami. Bapa kami si di Surga, endesken kami pe kerna persembahen si enggo ipepulung kami. Tuhan, masu-masu persembahen kami, gelah persembahen enda terpuji termulia gelarNdu si badia. Bujur Bapa, erpengendes kami bas pertoton kami, i bas gelar Tuhan Yesus Penebus kami. Amin. Bengket kita ku bas komitmen geluh. Kam e me surat ni Kristus, si labo itulis alu tinta, tapi alu Kesah Dibata si nggeluh. Dirinta e me gereja Tuhan, ingan Dibata reh nehken keleng ateNa man doni enda. Erpadan aku, o Tuhan, ngendesken geluhku jadi rumah pertotonNdu, gelah geluhku jadi dalan pasu-pasu ras keselamaten man doni enda. Kami tepa Dibata sentudu ras tempasNa, dirindu e me tanda kehadiren Dibata i tengah-tengah doni enda. O Tuhan, erpadan aku njaga diringku, gelah idah doni enda ateNdu padu-padu i bas bangku, gelah gejap doni enda pusuhndu arah pusuhku, gelah idah doni enda pendahinndu arah pendahinku. Mari dage sipepaguhi perpadanenta man Tuhan, i bas Kitab Ende-endenta 381, ayat 1 seh ayat 3. Dibata, i bas pertoton Tuhan kita dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami idurus si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, berkatlah kam dalami kegeluhenndu, elakenlah kegeluhen si mehuli man doni enda, ergakanlah temanndu manusia, bagi Tuhan enggo ngergaken geluhndu, jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Tuhan Dibatanta, si enggo ndilo kam i bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, Ia njadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia kap si mada kuasa